Mapu maia Samoa i feau ma galuega o lenei aso. Malo le faatoatoa, malo le galulue, malo le onosai. E omaia se i o tatou tapuai atu i le Atua. A o lenei, ia outou faamagalo atu ma faamafanafana atu i lena tagata, ina ne i tofatu moanaina o ia i le tiga ma tuatele. Se i o tatou tatalo. Agaga Paia e, lo matou fesoasoani sili, e tonu lava ma lelei mea uma ina ua matou mautinoa, o lo o auai mai le Agaga Paia o lau Afio le Alii e i le mea nei. Matou faia ai lenei sauniga i le ava ma le migao e tatau ai. Faia foi ma le faamaoni, ma ia tele ai pea se viiga o lau Afio. I lou lava Suafa Iesu Keriso ua matou ole ma tatalo atu ai nei. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia, o le Tusi Filifilia mai le Feagaiga Tuai, Kenese i lona mataupu e 45. Ou te faitauina le fuaiupu muamua e faapau mai le fuaiupu e 5. O Afioga Paia a lo tatou Alii, ona le mafai ai lea e Iosefa ona oono i luma o latou uma na tutū mai i ona luma, ona alaga ai lea o ia, “Ia o ese tagata uma ia te au.” E le i tu mai foi se tasi ia Iosefa ina ua faaali o ia i ona uso. Ua na tagi foi ma le leo tele, ona lagona ai lea e tagata Aikupito, ua lagona foi e le aiga o Farao. Ua fai atu Iosefa i ona uso, “O au o Iosefa, o ola mai pea ea lou tama?” Ona le mafai ai lea e ona uso ona tali mai ia te ia, auā ua matuā atuatuvale i ona luma. Ona fai atu ai lea o Iosefa i ona uso, “Inā soso maia ia te au.” Ona latou soso mai ai lea. Ona fai atu ai lea o ia, “O au o lo outou uso o Iosefa, na outou faatau mai i Aikupito. O lenei, aua ne i tigā outou pe fai ma mea leaga i o outou manatu, ina ua outou faatau mai ia te au i le mea nei, auā na auina mai au e le Atua e muamua ia te outou e fai ma faaola.” O le Tusi Filifilia mai le Feagaiga Fou, o le Tusi Paulo i le Ekalesia i Korinito, 2 le Korinito i lona mataupu e 2, ou te faitauina mai le fuaiupu muamua e faapau mai le fuaiupu e 11. Sa faapea foi lou lava manatu, ou te le toe alu atu ia te outou ma le tigā, auā afai ou te faatigā ia te outou, po o ai se na te faafiafia mai ia te au, afai e le o ia ua faatigāina e au. Sa ou tusi atu foi lea lava mea ia te outou, ina ne i ou alu atu, ona faatigāina lea o au e i latou o e ua tatau ona ou olioli ai. Ou te faatuatua lava ia te outou uma, o lou nei fiafia, o le fiafia lea o outou uma. Auā o le puapuagatele atoa ma le atuatuvale o le loto, na ou tusi atu ai ia te outou ma loimata e tele, e le i ina ia faatigāina outou, a ia outou iloa ai lou alofa ua matuā tele ia te outou. O lenei, afai ua faatupuina le tigā e se tasi, ua ia le faatigā ia te au na o au, ae peitai, ina ne i ou faamamafa atu, atoa ma outou uma. Soia le faia se tasi mea i lenā tagata, tau lava o lenā sala na faasalaina ai o ia e le toatele. A o lenei, ia outou faamagalo atu ma faamafanafana atu i lenā tagata, ina ne i tofatu moanaina o ia i le tigā matuā tele. O lea ou te aioi atu ai ia te outou, ina ia faamauina lo outou alofa ia te ia. O le mea lava lea na ou tusi atu ai ina ia ou iloa le faailoga ia te outou, po ua outou anaana i mea uma. O le ua outou faamagalo atu i ai se mea, o au foi lea. Aua afai ua ou faamagalo atu se mea, o le ua ou faamagalo atu i ai, ua ou faia lea ona o outou i luma o Keriso, ina ne i oleolegia i tatou e Satani, auā tatou te lē valea i ana togafiti. Faamanuia tele mai le Atua i le faitauina o Lana Afioga Paia, ia faapupula mai ma faasusulu mai pea e Lona Agaga i outou finagalo ma o tatou loto, uiga loloto ma le taua o upu e pei ona faitauina. Ia ia te Ia pea le viiga, o le faamanu ma le pule aoao i mea uma lava, nei e oo i le faavavau, e faavavau lava. Amene. O le lauga i le Suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Sa. O le a maua le matua o le lauga i le tusi sa faitauina, 2 le Korinito i lona mataupu e 2, a ua ou filifilia le fuaiupu e 7, o lo o i ai nai upu na e fai ma matua o le lauga o lenei afiafi. A o lenei, ia outou faamagalo atu ma faamafanafana atu i lena tagata, ina ne i tofatu moanaina o ia i le tiga matuatele. O le manatu autu o le afiafi lenei, fia faatauaina, e taua le tatalo mo le faamagaloina. E taua le tatalo mo le faamagaloina. Samoa e lua lava itu tetele o lo o taumafai le aposetolo e faailoa ma molimoli atu i loto ma finagalo o le Ekalesia e pei ona ia faafaileleina ai le ola faaleagaga o tagata Korinito. Muamua, o le aoao atu o le taua o le tatalo. Lua, o le lagona maualalo e iloa ai e le tasi le loto faamagalo i le tasi. O a upega taua nei sa faaaoga e le aposetolo e fai ma ona talitā, a o sana pelu maai e osofai ai le maemaea ma le tetee o tagata o le Ekalesia i lana galuega talai. E pei e mapu lava le aposetolo i le tatalo i le Atua. O lana fesootaiga faifaipea lea ma le ana le valaau na valaauina ai o ia e talai le talalelei. O le ala foi lea e musumusuina ai o ia i le Agaga Paia o le Atua, ia faia le mea sili, ia faia le mea sili e iloa ai le manumalo ma le faaeaina mulimuli ane e ala i le faamagalo atu i e o agaleaga mai. Ma o le autu lea o lana tusi faamafanafana ma le alofa e pei ona faamauina i le tusi sa faitauina. E atagia ai le fesootai, le fesootai atu o le aposetolo i le Ekalesia i le fesootaiga faatamā, o apoapoaiga ma timaiga ina ia maopoopo pea le Ekalesia. O lana faamamafa ia alofagia le ua solitulafono ina ia faamagaloina. Tagata o lo o fai pea ma sasa i le Ekalesia ona o le tetee i aoaoga a Paulo. Aemaise o le tagata na inaina i ai le aposetolo i lana tusi muamua ina ia matuā faasalaina. A o lea ua toe aioi atu i tagata o le Ekalesia ina ia alofagia i latou nei. Aua ne i toe faia i ai ni faasalaga, a ia faamafanafana ma tatalo ina ia faamagaloina. Aisea? Aisea ua augani ai faapea le aposetolo, ae o tagata lava nei sa sili ona faatiga ia te ia ma lana talaiga? Tagata sa le faigofie ai lana galuega talai i le Ekalesia. O lo o aioi atu le aposetolo i le Ekalesia ina ia faaali mai ni fua o lo latou faatuatua i le Atua e ala i le faatinoina o lo latou alofa i le agaga o le faamagalo. E mausali ma maopoopo ma tuputupu o se Ekalesia pe a maua uma le agaga o le faamagaloa'i. O auala ia faale-Atua. O le faamagaloga foi e mai le Atua. O lona uiga, e le talafeagai lo tatou ole atu i le Atua ina ia faamagaloina a tatou agasala, pe afai tatou te le mafai ona tatalo ina ia faamagaloina isi tagata. O le agaga maualuga o le aposetolo Samoa, o le faamagaloina faale-Atua e leai sona tuaoi. Pe o le a le ogaoga ma le matuitui o tiga mai tagata leaga, e tumau pea lava le agaga faamagalo atu. O le isi foi lea faailoga e iloa ai le fesootai atu o le tagata i le Atua, o le faamagalo atu o le isi i le isi tagata. O le faamagalo lava ia e fesootai ma mea e le lelei, aua e faigofie lava ona faamagalo pe a pe a le matuia tele se leaga, ae a ogaoga loa ma tele le sese, ona sola vave lava lea o le loto faamagalo. O uiga faalenatura ia o le tagata ua fia taui ma sui. O le faamaoniga foi lea o le faamagaloga, e le se mea mai le tagata, ae mai le Atua. O le agaga taua lea o lo o tautala i ai le aposetolo o Paulo, ma e mafai foi ona tatou faapea ane, o lea foi le lagona sa i le taulealea o Iosefa. O le tala malamalama ma e mafai ona tatou faaupuina, o le agaleagaina o Iosefa e ona uso. O ona uso na taumafai e fasioti ia te ia, na lafo i le lua ma iu ina faatau atu e fai ma pologa o Aikupito. O lona saolotoga ma lana aiatatau ua noanoatia, ona o lea ua tuliesea ma lona aiga. Le mafutaga e maua ai le faasoaai ma le felagolagomai. Le taulealea ua leai se toafilemu. Ua avea ma pologa a nisi tagata. Ua ola i se olaga maualalo ma le inusia. Le olaga e maua ai le faamaina ma le faalumaina. E ui lava i le matuitui ma tiga o le olaga na oo i ai, peitai na matua sili lava le loloto o lona alofa i ona uso. Le alofa e mafai ai ona faagalogalo nei tiga, a o le alofa foi o lo o autu faatasi ma lona loto faamagalo. Le taulealea na tau i ai le savali a ona uso mo se fesoasoani, ae na te le i talitualimaina. E ui lava ina ia iloa le agaleagaina o ia, lona loto faamagalo na galo ai tiga, na le iloa ai le faalumaina ma le faamaina, ona ua faaali le alofa faamagalo silisili ese o le Atua. Le aiga sa fevaevaea'i ma felotoa'i, a o lenei ua faaalia le alofa faamagalo o le Atua e ala ia Iosefa. ua mafai ai ona toe aumaia lona aiga mai le tulaga maualalo na i ai e avea ma se aiga faaeaina. Le aiga o lo o ua faaauauina le gafa o Isaraelu. O la Iosefa e faamafanafana atu ai i ona uso, o lenei, aua ne i tiga outou pe fai ma mea leaga i o outou manatu, ina ua outou faatau mai ia te au i le mea nei, auā ua auina mai au e le Atua e muamua ia te outou. O upu faalaeiau e faaalia ai le alofa laveai o le Atua ia te ia, aemaise o ona uso, ina ua ia lagona le loto faamagalo. Fai mai aoaoga a Iesu i lona ausoo, Ia alolofa atu i e o fai outou ma o latou fili, ia agalelei atu i e ita mai ia te outou, ia outou faamanuia atu foi i e o fetuu mai ia te outou, ia outou tatalo foi mo e tuuaifua mai ia te outou. O aoaoga uma ia a le Alii o Iesu e faavae i le loto faamagalo. O auala ia faa-Iesu e taunuu ai le faaeaina ma mautinoa e iu ai le manumalo. E foliga o auala e toilalo ma inosia, peitai o ala ia faa-Iesu e tineia ai le loto faasausili ma le faamaualuga. Faafofogaaga Samoa i lenei afiafi, o le feau foi lea mo i tatou uma. E vave tele lo tatou fia faamagalo atu i nai mea iti e tutupu i le soifua ma le ola, ae a matuia loa se leaga ua faia e le isi uso, ona sola loa lea o lo tatou agaga fia faamagalo. O le a le ituaiga faamagalo atu o i ai oe ma au? O le a le ituaiga faamagalo atu o i ai o tatou tagata? A tauimasui mai, pe muimui mai ma aga leaga mai, faamagalo atu pea i ai. Amuia se atunuu e fusia i le loto faamagalo. Amuia se nuu o se mafutaga e maua le loto faamagalo. Amuia se aiga o le tama i le tinā, o le tinā foi i le tama e fusia le agaga o le faamagaloai. Amuia foi se Ekalesia e faatauaina le faamagalo atu. O le agaga lea na faatauaina e Paulo. O lea foi le lagona na faagaeetia ai Iosefa, auā e maopoopo ma solo lelei ai se mafutaga. Ua fia ni aiga ua malepelepe ona ua leai se loto fefaamagaloai. E oo lava i faiganuu ma faalapotopotoga, ae a faigamalo? Ua le mapu ma le maua se filemu i luga o ala o fesootaiga televavave i nei ona po, i upu soona lafo e taufaaleaga ai le isi i le tasi. Ua faigata ona maua se loto faamagalo. Samoa, se a le aoga o lau tatalo ma lau tatalo i le Atua ina ia faamagalo a tatou agasala, ae e le o mafai ona tatou faamagalo atu i isi o tatou uso a tagata? Ua aumai e Iesu le taeao fou ma le amataga fou mo tatou uma. E ui lava i le matuitui ma tiga o puapuaga na faia e le lalolagi o tagata, ae fai mai upu o lana tatalo, Le Atua e, ia e faamagalo atu ia te i latou, auā ua latou le iloa le mea ua latou faia. Tasi lea taua o lou valaauina ma lou valaauina i tiute ma faiva ua galulue ai, taua le tatalo mo le faamagaloina. Ia manuia tele lo tatou atunuu Samoa. O le a tatou pese i le pese 127. 127, le viiga o le Atua. O a tatou talosaga, talo o le faafetai, talo o le faatoesega, faaleo o tatou manao i le Atua. Se i o tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua mamana e, le Atua silisili ese lava lau afio. Ua tala mai le lagi lou mamalu ma lou silisili ese le Alii e. Ua faaalia foi le vanimonimo le mamana o au galuega paia. Ua gagaifo le la i lona tauafiafi, ua mapu mai foi lou atunuu i feau ma galuega o lenei aso. E ui lava o nisi o lea faatoa amata a latou galuega i lenei vaega o le aso. Ae viia ma faafetaia oe le Alii e, ua uli ma sao, sao mauli foi fuafuaga ma lavasiga ma mea uma sa taape ai lou atunuu, tiute ma faiva o galuega e masani ai i aso taitasi. Malo faafetai i lau pule faasoifua. O lo o maualuga ai pea le aoina o le masina i si o matou atunuu pele e afua mai i ona taitai, e oo lava i taitai o le Ekalesia, o Faalapotopotoga ma Sosaiete. Viia oe le Atua lo matou Tama, o lo o gasologa lelei ma manuia mea uma ona o lou faatasi mai. Matou faafetai le Alii e i au faamanuiaga o lo o toia ai si o matou atunuu o Samoa. Faafetai foi i faamanuiaga e tele o lo o maua e ou tagatanuu o lo o salalau i so o se tafa o le lalolagi. Viia foi ma faafetaia lau Afio i le faaaogaina o taleni ma agavaa eseese ua e foaina i ou tagata. Leai lava se galuega e faatauvaa i lau Afio le Alii e, a o le faia ma le faamaoni ma tuuatoatoa i ai lo matou malosi, o le mea sili lea ona faatauaina. Matou faafetai lo matou Tama i lenei vaega o le tausaga ua matou savalia. A o talamea faasolo pea la matou folauga faaauau. A ua matou tatalo le Alii e, viia ma faafetaia oe lo matou Tama, auā o lou alofa, o lou alofa e tumau pea lava i luga iā i matou. Faafetai o lo o manuia si o matou atunuu pele o Samoa. O lo o manuia foi ou tagatanuu o lo o aitaumalele, o lo o aumau i atunuu i fafo, i atunuu e mamao. E ui lava ina matou nonofo i nuu ese, ae susue lava le faamalama ma tepa i o matou laufanua ma o matou laueleele, si o matou atunuu pele o Samoa o lo matou tofi lea mai lau afio. Faafetai, faafetai lava le Atua lo matou Tama, o lo o manuia mea uma, mai afua mai lava i e o fai ma taitai, ia aemaise o Matagaluega eseese o le Malo, ia ae tainane foi o lau aufaigaluega galulue i lau talalelei. Matou viia ma faafetaia oe le Atua lo matou Tama i manuia e tele o lo o e faasafua mai mo i matou. O le faafetai sili lava o Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola, le galuega alofa na ia faia, ua afua ai ona maua le loto faamagalo, auā o ia lava sa taimatalii i le faamagaloina o agasala o le lalolagi e ui ina le sala o ia. Ae viia lau afio lo matou Tama i lona agai atu i le satauro, o ona puapuaga ma ona tiga, o ona faalavalava, na oo lava ina faamaligieina lona toto. Na oo foi i le maliu ma le oti, le tugamau, e le i muta ai i ina, ae na toe tu manumalo mai o ia. Ia tumau atu pea i lau afio le viiga o le faamanu ma le pule aoao, mea uma lava, nei e oo i le faavavau. Paga lava lea le Alii e, e lagona lava lo matou maasiasi i ou luma, auā o i matou o tagata agasala pea. O le a lava so matou auaunaga e tautua ai lau feau ma lau galuega, a ua silimusa foi i matou ona le atoatoa la matou auaunaga i lau afio. Ua matou faatalale ma faapalapala. Ua matou solomuli gofie i fita ma faigata o lau feau ma lau galuega. A ua matou tatalo lava ma le loto faamaualalo le Alii e, aua o le a lava le tautai matapalapala e le atoa lava i'a i lona vaa. Ae faapalepale maia lou alofa tunoa, e magalo ai o matou sese ma o matou leaga. Faasifo foi i ou luma le Alii e, faamagalo si o matou atunuu pele o Samoa. E afua mai i ona taitai, taitai o le Malo, taitai o le Ekalesia, taitai o faalapotopotoga ma sosaiete eseese. Matou tatalo ia avea pea le toto taua o oe Keriso lo matou Alii Faaola, magalo ai a matou agasala uma lava. Faamanuia mai lau afio si o matou atunuu o Samoa, a o alo atu i malologa o lenei foi po ua mamalu mai. O nisi foi o lo o feagai ma tiute ma faiva, foai ia i latou le mataala, foai foi ia i latou le onosai, o le ola tauivi, aemaise ina ia faia mea uma ma le faamaoni e viia ai lau afio le Atua lo matou Tama. Faamanuia foi le alalea o le EFKS TV, o le galuega faifaipea e logologo puialii ai lau talalelei, ua oo ai tulimanu e fia o le lalolagi, lau talalelei le Alii e. O la matou tatalo, lo matou Tama, ia, a o tala mea faasolo lenei vaiaso i ona fuafuaga ma lavasiga, ia muaau ma muliauina pea i matou i lou agalelei le Alii e. O nisi ia o a matou tatalo, faatasi ai ma tatalo leoleo o le tagata lava ia e faia pea lou finagalo, ae aua lava o matou loto. Tumau mai i luga ia i matou le manuia o le filemu o lau afio le Atua lo matou Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso lo matou Alii Faaola, ma le mafutaga faifaipea ma lou lava Agaga Paia e le gata o lenei afiafi a o aso uma lava, nei seia oo i le faavavau e faavavau lava. Amene.